Lagée dalam sejarah baroe jih, ada pembunuhan bak masa Khalifah Saidina Umar, neubeudôh Khalid bin Walid geupeurtaruhkan nyawa demi membebaskan seorang pemuda yang telah membunuh orang yang membunuh kudanya. Geubeudôh Khalid bin Walid geutanyoe jaroe. Karena aneuk muda nyoe ilakée idin woe gampông that. Vonis mati sabab ka lheueh poh gob jih. Beudôh keuluwarga jak lapor bak khalifah, bak Saidina Umar. Saidina Umar geuhôi aneuk muda nyan. Jih menghadiri mahkamah. Keuputusan sidang, berarti jih ka ipoh gob, huköm jinayat payah poh jih. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Khalifah, lôn siap, tapi neupeutempo lôn that. Lôn na ureuëng syik lôn mantong gampông. Ureuëng syik lôn hana geuteupeue lôn ho lôn jak. Lôn payah lôn lakée meuáh bak mak lôn ilée. Lôn lakée meuáh bak ayah lôn, lôn na keuluwarga lôn. Óh lheueh nyan siphon treuk, wahai khalifah, lôn payah lôn woe gampông, kon kuplueng, kuriwang lom. Lôn, lôn cok guda gob. Lôn uroe nyoe na tanggongan. Lôn payah lôn jak meureumpok ilée ngon ureuëng po guda. Kareuna guda gobnyan ka maté geupoh lé ureuëng nyang kupoh ilôn. Lôn jak lakée meuáh ataupun lôn jak peusapat keuluwarga lôn ilée untuk geutanggong jaweueb buet nyoe. Kon han lôn theun. Kon han lôn theun kisah." Saidina Umar geupeugah peutimbangan. Na peugah lé Saidina Umar nyoe kiban cara tapeulaku. Dia itu sudah meminta permintaan terakhir. Tanyoe dalam syariat, dari masa jameun keu jameun, dari masa Rasulullah, memang ka lheueh neupeugét peuraturan. Kiban cara aneuk muda nyoe beujeuet jiwoe gampông, seudangkan jih uroe nyoe ka teujerat deungon huköm. Sabab geupeugah lé keuluwarga ureuëng keunong poh, "Wahai khalifah, bék neupeuidin, iplueng droe nyan. Hai balé lé." Kareuna ka dawa dawi, hana soe teujeuet beudôh. Neubeudôh Khalid bin Walid sidroe panglima prang nyang geuangkat langsong lé Rasulullah, orang hebat, orang yang sangat berjasa dengan Islam, yang telah memerdekakan banyak negara untuk Islam. Geutanyoe jaroe, "Khalifah, lôn peunanggong jawab hari ini. Saya atas nama Khalid bin Walid, meunyoe jih hana ibalek lé, takue lôn neukoh." Teugleng ureuëng. Kôb jai ureuëng protes. "Wahai Khalid, bék beurangkaho droeneuh tanggong ureuëng. Nyoe donya nyoe hana béreh. Meunyoe iplueng aneuk muda nyoe peugi, meunyoe jih han iriwang lé, droen maté nyoe. Kon mayang-mayang. Lôn siap maté deumi ureuëng Islam. Lôn siap maté deumi ureuëng beriman. Saya cinta Rasulullah." Teuiem ju. Watée geupeugah cinta keu Nabi, meusidroe ureuëng hana soe jeuet ngieng watée. Meutikui mandum. "Khalifah, meunyoe jih hana iwoe takue lôn neukoh. Keupeue teuma udeb lôn, meunyoe lôn han ék lôn jaminkan sidroe hamba Allah nyang gobnyan ureuëng beriman, gobnyan ureuëng Islam, tidak mungkin dia berbohong. Berpijak di ateueh iman, berpijak di ateueh Islam. Nyang peureulée iéleumé keu geutanyoe nan teupeue, ureuëng meuiman, ureuëng Islam hana sulet. Ureuëng meuiman, ureuëng Islam kon peungkhianat. Tanyoe le that peue ka takhianat. Nyang keujeuet meunoe udeb dah hana meuhoe. Ka béreh. Ka na idin aneuk muda nyoe woe. Dudoe beudôh keuluwarga ureuëng nyang ka meuninggai. "Wahai khalifah, kamoe ka lheueh kamoe musyawarah. Kamoe uroe nyoe hana peureulée jaminan siapa pun. Lôn aneuk almarhum nyang tuha, ka lheueh kamoe musyawarah deungon keuluwarga. Maka uroe nyoe kamoe maafkan aneuk muda nyoe nyang ka dipoh yah kamoe ka meuninggai, bebas tanpa syarat." Ureuëng antara peucaya dan tidak. Ureuëng tanggong Khalid bin Walid, bék sampai hana soe jaminan. Geubeudôh ureuëng nyoe geujak peumeuáh, hana peureulée lé keu jaminan. Berarti aneuk muda nyoe bebas. Neubeudôh Saidina Umar neupeugah haba keulayi. Jadi putra nyang teujadi nyoe. Bunoe tuntutan nyawöng bayeue nyawöng. Nyoe ka na ureuëng jamin, ureuëng droen peue keujadian. Geutanyong bak Khalid bin Walid, "Wahai Khalid bin Walid, gata uroe nyoe tapasang badan risiko ubé raya. Nyoe lôn nyang peugah haba keu Saidina Umar. Adakah gata hana yo teuh Khalid? Andai kata aneuk muda nyoe han item balek lé, sigam nyoe iplueng." Droeneuh akan terjerat dengan kematian, hukuman pancong, hana yo neuh?" Neujaweueb lé Khalid bin Walid, "Wahai khalifah, lôn peubuet nyoe di ateueh amanah Allah, di ateueh amanah Rasulillah. Inilah Islam yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Lôn tem pasang badan lôn, bék dipike lé ureuëng nyang na dalam dunia nyoe, tidak ada lagi manusia yang rela menghabiskan nyawanya demi saudaranya." Geuklik Umar bin Khattab. Kiban seutia ureuëng Islam. Bék ipike hana ureuëng geudakai lé. Malée Islam. Saya tidak mau Islam ini jadi malu. Ka seuleusai saboh masalah gét. Man idroen pakon neupeumeu'ah, bunoe neuyue poh goe sigam nyoe. Nyoe ka neupeumeu'ah goe. Ijaweueb lé keuluwarga nyoe, "Wahai khalifah, kamoe ka lheueh musyawarah untuk kamoe peumeu'ah. Bék dipike lé ureuëng nyang na dalam dunia. Tidak ada lagi manusia dalam dunia ini yang bisa memaafkan kesalahan orang lain, walaupun nyawöng ureuëng syiek lôn gadôh ngon sabab sigam nyoe. Uroe nyoe, hai khalifah, demi Allah, saya dan keluarga memaafkan, karena Allah geupeurintah geuyue peumeu'ah. Memberi maaf lebih baik daripada menuntut hukuman yang telah dijanjikan." Kheun khalifah, beudôh Saidina Umar geupeugah haba keulayi, "Andai kata lagée lôn kalon uroe nyoe Islam terus-menerus lagée nyoe, ureuëng droeneuh sampai dengan seterusnya lagée nyoe cara neumudeb, maka kemerdekaan itu tidak mesti sampai pada hari kiamat. Di dunia sendiri kita sudah berada dalam syurganya Allah." Artinya hana lé sakét-sakét até, hana lé dawa-dawa geutanyoe. Nyang neupeugah lé Nabi geuyue tanggong, makna tanggong peue peureulée. Nyoe ka ni deh. Santôn aneuk yatim tanyoe nyang meuripée-ripée péng lam gampông. Ka jeuet lah ka tameuripée-ripée, hana salah that cit. Nyoe uroe nyoe kareuna tatem meuripée-ripée na lah acara nyoe. Teutapi nyang geuyue teungku kon nyoe. Bahkan Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, siapa yang mau mendhammu, man dhamma, Nabi peugah. Beurangkasoe mantong nyang tem dhammu, hidup berbaur dengan aneuk yatim, baik inong dan agam, lagée aneuk droe teumeunan awaknyan, wa ahsana ilaihi, dan lé geutanyoe tapeubuet jroh keupada awaknyan lagée tapeubuet jroh keu aneuk droe, wajabat lahu jannah, kata Rasulullah. Allah mewajibkan orang itu masuk syurga. Nyang Nabi peugah nyoe tapeucaya peue han? Meunyoe hana tapeucaya, nyang tapeubuet nyoe putra cit. Maka oleh karena nyan, teuga treuk tapeugah, meunyoe tatanyong putra peureulée aneuk yatim, nan teupeue jaweueb, lôn ka lheueh kutanyong i dayah. Awak kah nyang peureulée peue? Ijaweueb bak lôn, rab pangsan keu bak kudeungoe. Syok lôn. Lôn ngabia ayah lôn hana lé, pajan geuwoe ayah lôn. Droen jeuet keu ayah lôn jeuet. Nyan nyang sering kheun-kheun nyan lawét nyoe, meunyoe seubeutôi jih rab mandum lagée nyan. Cuma awak laén ka meuhi rayeuk ibacut hana ipeuteubiet lé tutoe nyan. Ha, karena dipeugah haba meunan-meunan tabeudôh tanyoe tajak awak laén. Nyoe uroe nyoe, nyang soe beurangkasoe trok u dayah, meunyoe gét bak mata, timang bak peurasaan ni, ilakée beujeuet keu yah jih, nyang keu i maknum. Teungku maknum lôn i dayah, nyang jih meunyoe trok ureuëng ipeugah, "Ayah, lôn kuhôi ayah droen jeuet, neutueng lôn keu aneuk droen." Karena jih nyang kubri buet hana gét ituri wajah ayah. Jih hawa that beuna ayah, nyoe teungku nyang hawa aneuk yatim. Jadi ata nyang lagée-lagée meunoe, tanyoe nyang payah tapeutimang, Nabi neupeugah, sampai pajan tapeutimang awak nyoe? Wa yaghniyahullah, sampai Allah Taala mengkayakan mereka. Putra makna kaya, kon jih jeuet keu ureuëng kaya. Tapeutimang aneuk yatim dari manya, sampai Allah Taala mengkayakan mereka. Peue makna mengkayakan mereka? Peue sampai na moto-moto, sampai na honda-honda? Kon. Akhirnya maknanya sampai dia itu hidup mapan dengan agamanya. Geuyue didik sampai jih item seumayang. Geuyue didik jih sampai Allah Taala ka geupeukaya jih dengan agama Allah. Ka geubri ileumé agama. Nyang keusimpulan singkat, meunyoe peutimang aneuk yatim, cok awak nyoe teungku, peubeuet peuturi Allah.